Masih kempetan ini. Masya Allah. Haus. Aduh. Perasaan kemarin Sudin kondangan, Babe lupa. Saking banyaknya kondangan, Babe sampai lupa. Aduh, malu ini kalau ketemu ini. Entahlah kapan-kapan Babe kondangan aja udah. Kondangan mah penghabisan juga masih diterima. Udah seminggu juga kondangan masih diterima. Aduh, capek Babe. Lelah, kan istirahat dulu. Ada kan ya orangnya sendiri sekali. Iya, baru sampai kondangan. Mana ya? Assalamualaikum. Kondangan jadi nggak nih barangnya? Udah rapi. Tadi tuh udah rapi, iya, ini udah rapi. Kita kondangan barang ya? Ya udah, sekarang aja yuk. Ayo. Ya. Udah rapi dari tadi nungguin. Bye. Astagfirullah, apa sih Nyak? Ngaget-ngagetin Babe aja. Kagak ngeliat ini udah rapi begini, bukan mau kondangan. Lah tumbenan ininya rapi bener, foto bener. Mau kondangan kemana? Lah kalau kondangan kemarin kan diundang. Lo udah datang malu, Be. Waduh lah iya ya, kemarin si Udin sama si Rika aja itu. Babe belum sempat kondangan itu, Babe lupa. Malu kayaknya kalau ketemu. Ntar Babe mau kondangannya udahlah. Kapan-kapan kalau ketemu Babe mau kondangan. Emang ini mau kondangan kemana lagi? Lah ono kondangan si Arun kemarin, siapa namanya? Tidak kondangan mulu ya. Iya lo kan udah rapi begini orang jadi. Udah yuk buruan, salin sana. Lah tumbenannya nyuruh salin. Kalau kondangan romannya botok bener, mau belum bener itu alis romannya sampai tinggi bener sampai kayak Monas. Lah kondangan mah nomor satu kita kudu rapi. Kita kalau udah jalan ketemu orang, ono bininya siapa jelek banget gitu. Kalau babe-babe juga yang jelek mah. Giliran kondangan aja rapi, wangi, sedep. Pakai minyak nyong-nyong cap putri duyung yang nomor satu. Giliran tidur sama babe, bau balsem. Di rumah malah lain lagi, mau ngapain? Mana babe? Babe bebangkis mulu, udah pedes banget. Udah ayo cepetan, salin. Poro dia sama Korita udah jalan, no. Tinggalan kita dah. Korita? Korita Poro dia mau kondangan juga? Iya, lantas dah, semangat. Gimana sama Korita Poro dia? Udah babe salin dulu. Ayo, babe udah rapi nih, udah keren. Ayo berangkat. Lantas, asal dengar nama Korita Poro dia aja. Diajak kondangan langsung rapi. Tadi kan dia nyuruh salin. Tadinya aja ngomong, dia bilang, dia dandan cakep biar digundamin orang. Bini siapa cakep bener. Sekarang juga sama babe salin biar ganteng. Oh, kagak mau kalah saing namanya. Lah iya, ntar kan dia juga yang bangga. Laki siapa ini ganteng bener. Ayo berangkat. Ayo, kita berangkat. Udah ayo. Aduh. Kuat kagak nih motor? Kuat lah. Orangnya gede banget tuh. Pelan-pelan bawa motornya. Langsung kempes saja. Pegangan. Ya, ayo. Berangkat. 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 Pegangan ngapanya? Aduh, motor banyak kempes kenapa sih ini begini banget? Makanya kan gemuk-gemuk apanya badannya? Emang udah dari sono aja begini. Badan gemuk banget, makin makin lebar udah kayak. Pelan-pelan baik. Oke, mau kemana? Waduh, mau pada ngapain ini? Kerja bakti. Waduh. Iya. Babe mau kondangan. Kemana? Sehat. Iya. Ini teh. Iya. Ya udah, lanjut. Ya. Ya udah, ntar Babe kondangan dulu ya. Ya, lagi ya. Oke, ya. Kondangan gak punya duit, serba saleh jadinya. Kondangan terus aja. Gak kondangan malu hati, gak kondangan tanggal Naik motor mau kemana sih, Be? banget sih diboncenginnya, Nya. Lagian sih naik motor, meleng bae apa yang diliatin kali. Kagak ada diemnya, ini mah motor kempes ini. Emang kempes? Nyanya kegedean. Nih, dulu. Tuh. Tuh kan shock breakernya patah ini. Terus bagaimana? Keberatan, kalau berdua nggak bisa, kodonya sendiri. Kayaknya kondangan sendiri. Udah nya aja sendiri dah, kondangan dah, bawa nih motor. Ya buset. Babe jalan kaki aja. Mana? Udah babe juga ke kondangan, ntar babe nyusul. Jadinya naik dewek ini. Udah nya bawa dewek aja. Ini motor berdua kagak kuat, bannya kempes tuh. Gila aja, baik lagi. Udah bawa sono. Udah ntar babe kondangan nyusul. Ya, ya udah. Udah, jangan pulang, 3 hari kondangan aja di sono. Biar pisahan aja kalau pulang. Cepetan berangkat. Nyusul ntar. Dia kagak tahu sih Nyak, babe ngakal. Babe bilang Porita sama Poro dia jalan, biar babe temenin berdua jadi bertiga. Porita, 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 Poro dia. Si babe. Mau kemana? Mau kemana? Mau kondangan. Mau kondangan? Mau kondangan lah. Babe juga mau kondangan. Loh, tadi bukannya sama Nya, boncengan. Motornya kagak kuat, biarin si Nya mau kondangan. Udah babe suruh kondangan 3 hari, kalau perlu jangan pulang. Udah kita bareng aja. Udah kondangan mah gampang. Kondangan mah penghabisan juga dapat seminggu, kondangan mah masih bisa. Udah mendingan kita jalan-jalan dulu. Babe ini Porita. Gimana iya ini, dong. Kagak ada yang awal perempuan semua babe udah bawa payung. Bawa payung, topeng monyet bawa payung. Biar pedangnya kagak luntur. Kasihan si Nya be bagaimana be si Nya. Udah gampang si Nya mah. Dia mah udah gede dia mah. Udah kagak ada yang ini. Sama si Nya mah nih. Ayo kita bawa payung, kita kondangan. Kita bareng banget be. Ayo bareng, ayo. Main topeng monyet. Udah gampang kalau kondangan. Kondangan gampang ya. Apa-apaan nih? Nggak disuruh bawa motor sendiri kondangan dari rumah bareng-bareng. Ngapa nyampe di sini nih suruh jalan sendiri? Aduh, akal-akalan dia nih pasti. Ini motor kagak ngapa-ngapa ini. Kagak ngejut-ngejut, kagak ngapa-ngapa ini motor. Kagak goyang-goyang, nggak ngapa enak ini motor. Udah pasti nih mah akal-akalannya babe ini. Bisa bener kalau bohongin bini, biarin dia. Ntar kalau kena, biarin. Ya, ini kan kalau ngeliat begini mah babe demen pada boto-boto bar sedep. Nah, iya kan mau kondangan ya boto, be. Kalau si Nya mah udah bau balsem, udah pedes banget. Lantas, jelekin yang di rumah, lantas. Jelekin yang di rumah, lantas. Babe mah kalau ngeliatnya bau bangkis mulu. Makanya biarin dia mau kondangan duluan. Nggak apa-apa, udah kita mau kondangan gampang. Ntar kondangannya babe semua yang tanggung jawab. Amplopnya juga. Udah tenang sama babe. Kok, amplopnya kita udah punya, nyantai aja, kondangan mah dapat seminggu juga nggak ada masalah. Udah dapat sebulan aja masih diterima. Basi terus kita. Si babe bisa aja. Sedeban nih babe kalau ngeliat begini ya. Kuku, be, nyamangi tumpah semua. Ngapa pada sendirian bae ya, kagak ada pasangannya. Untung ada babe. Sendiri be. Lah iya, tapi orang ada lanangnya. Kan kalau ada lanangnya mah ada babe kan sedepan pantes. Lanang banyak di jalanan tinggal nyengger. Babe ngapain? Hah? Mau kemana? Jalan-jalan be. Jalan-jalan. Waduh, jangan bilangnya ya kalau babe lagi sama Por dia sama Porita. Ntar babe bagi duit buat beli cilok. Ya. Ya. Itu masih punya duit nggak? Punya. Ya udah, pakai aja dulu duit yang ada ya. Jajan cilok sono. Ntar sama babe mah belakangan ya. Udah, jangan bilang. Ya. Ntar babe traktir. Oke? Benar nih. Benar. Kondangan mantar belakangan. Jadi nggak jadi kondangan ini? Udah kondangan mantar babe yang ngondangin semuanya, babe beresin semuanya, jangankan berdua, 10 masih babe kondangin. Gimana ini kok? Udah jadi kondangan kita ikutin aja. Udah jadi kegaras aja di warung kan? Udah kita ngebadok. Ya. Ayo. Urusannya kusut dah. Anda mantap. Ya dari mana Nya? Hanya pulang kondangan. Itu dari mana? Dari jalan-jalan, Nyak. Oh. Kok Nyak kagak sama Babe? Lah, tadi mah dari rumah berangkat kondangan bareng sama Babe. Pas di jalanan nih motornya bocor. Bruh. Tapi pas nyatakin mah kagak bocor, kagak ngapa ini. Oh, tadi aku ngeliat Babe, Porita, sama Porodia bertigaan. Di mana? Di sono. Pos mana? Di sono. Wah, bener-bener nih aki-aki ya. Alasannya banyak bener. Di mana Ikal ngelihatnya, Tom? No, di pos sono, no. Ya udah biarin ntar, nyak susulin dah biarin. Dasar aki-aki bener-bener ya. Kagak disangka itu dia. Kagak taunya dia malah ngejedok sama Porodia sama Korita. Biarin aja pintar, kalau pulang habis sama kulit kecil gua liatin. Aduh pusing kondangan lagi. Sana sini banyak yang pesta. Sana kondangan, sini kondangan. Aduh pusing pala babe. Aduh pusing kondangan lagi. Mongsang mangsing cari pinjaman. Terpaksa ngutang sono sini. Mau kondangan pinjam lagi. Gak kondangan malu hati ke kondangan. Jadi, kan.